Alright, so taona ndithu maufumu angati 4 koma timanena kuti no pa mafumu 4 pa ufumu ajati wachi 5 kumapita ajani azonse. Okay, so tifuna reverse na no maki ali mu Daniel chapter yani chapter 7 kuti reverse buku la chivumbuluso na toda na buku la chivumbuluso ti reverse maki ali mu Daniel chapter 7. Okay, so chachikulu chimene fa dene ncho ndano pali pre-advent judgment kamene timanena tuchiweruzo Yesu Kristo asanatani asanabwere. Now akhristu ambiri chiphunzitso amachikana ena asachiziwa koma ndithu ndi pali chiweruzo chimene tikuti chikuchitika Yesu asanatani asanabwere. Chifukwa Yesu akamabwera kuti chani pamene Yesu akubwera kubwawo samupereka yani akubwera mphoto mona chimene chote zachikambabe sogolo kumana wakatufuna tone the pre-advent judgment chiweruzo Yesu asanatani asanabwere. So mavesi daikapokale apo Daniel chapter 7 verse 9 nditena kujana ndinapenyera mpaka anaikapo mipando ya chifumu nikalapo nkhalamba yakale lomwe zovala zake zinali zambu ngati chipale chofewa ndi tsitsi la moto pake ngati bweya. Mpando wa chifumu unali malawi a moto ndi njinga zake moto woyaka. Yeah, so apa wakamba zoti no ati Daniel amayang'ana, so iyi amayang'ana after kanyanga kaja pang'one, which means that no izi zichitika after muzaka za 1719 mapita uku ndikubya tonse nepe. So after 1719 mapita uku akuti akuyang'ana ndi akuyang'ana ndithu anayikapo chani mipanda yani ya chifumu. So simple nomozi mayikapo mipanda yani ya chifumu nkhamba akale ndi nani atate. So atanakhala amene popo niwo akamba za maonekedwe ake ndi akamba za njinga zake moto uyaka muchizo kamba his wheels pada chifumu na ndi zimalawi za moto zimene zimatembenuke 10 verse 10 ati sinja wa moto unayendayenda wotuluka maso pake zigwizigwi anatumikira ndi unyinji wosawerengeka unayima pamaso pake oweruza mlandu anakhalapo mabuku anasema. Alright, so apapa and how many okay mabona amene papa apapa nditi pa mthando zonena kuti zigwizigwi zitumira apapa awandi kuti no ndi mapita anthawi timazanebe na ndi ngona ni anthama zingano Daniel chapter 20 so chapter 20 kafika hapo verse 12 bali atarenga verse 12 ndipo ndinaona akufa akulu ndi ang'ono ali kuima pa mpando wa chifumu ndipo mabuku anasekulidwa ndipo buku lina linasekulidwa ndilo la moyo ndipo akufa anaweruzidwa mwazolembedwa mabuku monga mwa ntchito zawo. Wapona wene uzukanga tuzifanane uba kuti zigwi zinarani anatumika iye ndipo unyinji osawerengeka unarani unayimba pamaso pako oweruza mlandu anakhalapo ndipo mabuku anatani ukuku kuwapita nthawi kamba zoti yani anthu anatani anayimaso ndipo buku lina la moyo anarani nasimira ndipo anthu anaweruza. So anthu amadati tikana pa Daniel chapter 7 izinoti zimapita yani anthawi kwano nkhani zimeneyo yani zikufana na mano sizofana na chifukwa chani tikapitiliza pa Daniel chapter 7 verse 10 gulira ababali si anthu amene akuweruzidwa yani chifukwa chani izi zochitika Yesu asanabwere. Pamene tikapita chapter 20 yukamba zoti no Yesu atani wabwere watenga anthu akhala kumwamba zaka zingati 1000 zaka 1000 zatha mapeto azonse nokuti no amene anali wochimwa atani aweruzidwe nikhuba mundi vesa nebe. So if chimuzolende the after titakhala kumwamba zaka 1000 chimuzolende okay after zaka 1000 afuna zakhala basipopana ipatula basibona zaka 1000 sizakhala munthu inalisi angasime mafoto zero okwafisa kuti after zaka 1000 okay amena period mene ochimwa akufa. Yesu akamabwera anthu onse ochimwa azaonongedwa ndi kuwala kwake anthu onse olungama azalipita kumwamba ukakhala naye zaka 1000 padzaka pasibona zakhala Satana nangwira ake okha basi that's chimuzolende
undivese anthu satana akutengera kuti azamangidwa kunyira panopo osatana achita kumbanga ndi chitchene mwakhandi kuti palibe amene angamuyese ndi kumbanga tent so zakhala kuti ali mu chain of circumstance ali padziko lapansi 1000 years anthu amulungu akazamaiza 1000 years mwambaka zabwe aso padziko lapansi anthu ake asatana akazaukitsidwa anthu amene ali otayike after 1000 years akaukitsidwa satana zakhala kuti chain yake atani ammasula ndimandipeselewe komano kuuka ukuku kwa kumapita nthawi after 1000 years zakhala padziko lapansi ndapambana anthu amenewo azakhala kuti ayima pamaso pa ndani poweruza buku latani lasegulidwa ndipo munthu akutani akuweruzidwa kuti amvesese why iye ali wotayika ndikhulupirira tikonzenepe alright so anthu amene atino Daniel chapter 7 verse 10 ikukamba sekumapita anthu amene izi zikukambika Yesu asanabwere ndizosiyana ndiye ndingopanga prove chimene ndetipiza study yathu koma so far ndikhulupirira tilikonse alright tentonene kuti zinthu zosiyana faya tete ndipizeni pa verse tendipitizeni verse 11 aliya pamenepo ndinapenyera chifukwa cha phokoso la mawu akulu idanena nyangayi ndinapenyera mpaka adachipha chilombochi ndi kuwononga mtembo wake ndi kuupereka utenthedwe ndi moto pamene amenepe so chiweruzo chitakhala apo akamba zotsatira zachani zochitika pa verse 11 zotsatira zachani yes eri pa verse 11 ndi zotsatira zachani za chiweruzo chachani cha maufumu eri tiona kale pa Daniel chapter 5 ndi 4 kunena kuti ufumu ulenso matani umayezedwa akauyeza amauwerenga ndi amauyeza pa muyezo onena kuti chani umawanisa panga anthu olungama ndo kapezera waperewera amauchosa ndikhulupirira nozemebe so mafumu samalolera akhale nthawi yolamulira kenaka awatani aweruze ife izi zichitika after 1798 chiweruzo chichikamba after 1798 tinoze tizamanga pinpoint the date kusogoloke mafuna ati kuzati no ndi after kanyanga ngono katatani kanabwera pamalope ngati zichitika nthawi imene ndiye kuti no ni nthawi no chilombocho chiweruzidwe chifano chilombocho ndete ndofuna malizira ndete afunika chiweruzo ndete zonse zimene chikuchitika chilombocho kwambira nthawi ya chilombocho nyanga khumi zikubwera ndikanyanga ngono kakutani kakubwera ndizo zimene chichitika mpaka kumapita nthawi afunika azitani aziweruze ndi kuziyeza ndikuvana wenepe ndikuti no ngati zili choncho ndi tinofumu wa Khristu sona osawutani aweruze now chimene chinga chino ufumu ina ukabwera kugonjetsa wina amausiya nthawi ukakhala nthawi kenako amaza weruza kuti kumapeto so ufumu number 4 akuweruza apape walamulira over zaka zambiri akuyamba nokuweruza pa nthawi imene ufumu wa Yesu Kristu ndikuti uwu akauchosa ufumu wa sabwe ufumu wa Yesu Kristu awulolesa nawo ulamulire kenako ambe kutani kuweruza which sizingagwire ndezima kupanga zonena kuti ufumu wa Yesu Kristu ukuyamba liti ukuyamba pa Pentecost nakamba kali mu phunziro la last time Yesu pamene Yohane ndipamene anambatano ufumu wa mbadani uyandikire Yesu anazo ufumu wa mbadani uyandikire pa Luka 17 ufumu uli kuti ana uli kati mwajani mwaina bize zinamba pajani pa Pentecost pamene Yesu anakwera kumwamba anandi alonjezana nali lazima ina Matthew chapter 2 verse 132 mpaka 33 so bana maneno kalima ndio tutio yeah I don't believe we time na wengane maana Yesu muna mangufuna bange pinpoint kuti ngendo akati andukamba pa Pentecost so yeye aragonjesa chimo ndi ife arakwera kumwamba all that experience ikubasa dakwanda kwa ife ndio lamuliro wa Yesu Kristu ukuyamba bali padziko lapasi manobe ufumu wanu udze monga kumwamba limase wajani so basi bano ufumu wanu ukuyamba Pentecost ndakulo watu kuziyenda mpaka nthawi imeneyi so by the time ufumu wa chilombo kuyezera ndi ufumu sa Yesu ukhalwa nani ukuyezera ufumu wa Yesu Kristu ndi pa time ene ukuyezera ndi pakhali pa dusabisi zaka 2000 chimoso ufumu wa chilombo ukhalwa dusoso zaka zingati 2000 ndikho yati mozene timoza kwa kule yeah which means that no
akamaweruza maufumu amene wawa akufunika awaweruze ndeti akuweruza anthu onse amene anatengapo gawo kuyambira Pentecost mwapita kuti nthawi yathu ino ndeti tiweruzira kena kule chiweruzo ndeti chifuna chibwere kwa anthu amoyo kusopana nimene zichitika mu nthawi yani ya lemba la chirombo lemba la chirombo likapangidwa pasi ndeti zonse zimene zili mwa anthu zionekera mu chiweruzo anthu ali moyo satale atafa ndikukhulupirira tinoze nekakule ndikuti sitinoze okay akulu inuyo nikupereka chisanzo inuyo matha kujambula yeri okay mina ndisapereka chisanzo pala anthu awiri amene amatha kujambula yeri pala anthu awiri amatha kujambule anthu osati amwalira tatenga zithunzi tawo maziona taona ni chibwana iyalamba chaka chanchi maone ndenga chawo chaka ichi to oyo ngakhale anamba izi anamba kale kale maone paka umavirambo ya afana ntamwalira mwene besene koma no munthu amoyo kuti mupange kumpea anthu awiri oti namoyo ndati mupange kumpea anthu oti afika kuti sangasintheso so man of the beast kupangisa anthu amene alochima khaidi otani ochimwe kuti asankhira akana mulungu ndi ali sealed in that state anthu a mulungu akhale amusankha mulungu ndipo mulungu asiriza sangatani sangachimeso ningoma isake explanation yake so kuti tiweruza anthu amoyo ndoti akhale tinosangatani sangasintheso so chimene chipangisa tino anthu afika kuti sangasintheso ndi chani the sealing ndikulandira kwa chani kwa lemba la chirombo tafusa anthu akufa kuweruzidwa akuyambira walero okay anthu amene akuweruzidwa ku mbali ya okay chiweruzo iyi let's not okay ningonaje nyori ya pa Daniel chapter 7 tukamba za maufumu eri pajanana kuti no each chapter ikawanga tago zinthu zake so pa Daniel chapter 7 ikamba za ufumu ndikukhulupirira mandipesana so ufumu umene ukuweruza ndi mafumu awiri ufumu wa Kristo ndi ufumu wa yani wa chirombo basi chifukwa na china Babylon nayo weruzidwa kale kweruza in terms of kupanga determine na upanga chiyero kapena ayi apite ndaperezi chimozimozi ngezi ngenda yonje mpaka mapita achani anthu the last two kingdom linasa ufumu wa ndani wa chirombo ndi wa Yesu ufumu wa Yesu kamba liti pa Pentecost ande anthu onse amene ali ndi Christ in you amene ali ndi Yesu kati mwa akufunika ayezedwe kuti apange show forth ufumu wa Yesu Kristo mapaka anthu amene ali ndi chiyero kapena ayi. Are we discussing about investigative judgment? Apa pato kungopanga za pre-advent chani osati investigative chani. Okay, alright. Tubelilize? Yes. Okay, so tili verse ya 12 verse 11 so zasalira za chiweruzochi chirombo chakipesi achipereka kuchani kumoto. 10 verse 12 ndipo zirombo zosalazo anazichotsera ulamuliro wawo koma anatalikitsa moyo wawo ukhalenso nyengo ndi nthawi. So akuti nongomano zirombo zinazo zinombika chani moyo wawo makhala utali amene ndapeleza takonyesa Babulu anathera tomwe ngati ayi ndale asanamiza ulamulira kuti Babule pene chorus amalamulira kose chimozimoza Helena atakonyesa amene ndapeleza anangopanga zona amene ndapeleza ufuma umapitirira kumano umalamulira ndendani lena kumano mapeta nthawi akati amaliza chiweruzo ichi ufumu moyo wake Sudani supitirira chirombo chachipereka kuchani kumoto ndikukhulupirira tikozanebe so imene choseta yake chiweruzo 1 choseta yake chiweruzo 2 13 Mwana masomphenya usiku tawanani anadza ndi mitambo yakumwamba wina ngati mwana wa munthu nafika kwa nkhalamba yakale lomwe ndipo anamnyandikisa pamaso pake 14 ndipo anampatsa ulamuliro ndi ulemerero ndi ufumu kuti anthu onse ndi mitundu yonse ya anthu ndi manenedwe onse amtumikire ulamuliro wake ndi ulamuliro wosatha wosapitirira ndi ufumu wake sudzawonongeka. So zasalira za chiweruzo ndiziti zimene zikuchitika Yesu asanadani asanabwere
Ndiloza nepe. So tipineni kuchipangano cha Sobani Vumbulusi. Tuwe kama verse awire. Chimusapu 11:15. Tuone chiweruzo chikazati chamalizika chigamuliza zabwera. Chimusoleni 15 aliyani. 11:15. Ndipo mngelo wachisanu ndi chiwiri anaomba, ndipo panakhala mawu akulu mmwamba ndi kunena, ufumu wa dziko lapansi wayamba kukhala wa Ambuye wathu ndi wa Khristu wake, ndipo adzachita ufumu kufikira nthawi. Chabona amenepe. Meaning to say no zawana. Shaka tuno ufumu wa Yesu Kristo ukamino ngapanga anthu otani oyera. Chosata was number 1. Chosata was number 2. Chimus chapter 19. Tafika amenepe. Chimus chapter 19. Pajamata chirumba vangeli kuja. Kumore. Chimus 19 verse 20 area. Ndipo chinagwirira chirombocho, ndipo pamodzi nawo mneneri wonyenga amene adachita zizindikiro pamaso pake, zimene anasokeretsa nazo iwo amene analandira lemba la chirombo, ndi iwo akulambira fano lake. Iwo awiri anaponyedwa ali moyo nyanja ya moto yakutentha ndi sulfuri. Tabana amenepe. So pamene Yesu Kristo akubwera chirombocho nacho chipeyidwa kujani kumoto. Izi zuchitika unano chiweruzo chikunena tuno ufumu uyambe kukhala ufumu andani wabwera tundu wa Yesu Kristo akise chigambo icho chichitika kumwambe pamene zilendo yosangulani akubwera pamene akubwera akuzakulandisa chigamulo la number 2 chirombo chapereka kujani munthu mwachita chirombo chikuno ndikirati pati ufumu akukuthira pompo. Okay, mwina musanafuse ndikukhulupirira alese wavesa amene baba. So izi zuchitika sizuchitika after 1000 years. Zizuchitika before 1000 years. Isanayambike. Cholo zichikhali yarani chati. Okay, then fusa. Verse 14. Chapter ja. Chapter 7. Yeah. Pamene kuti ndipo anampasa ulamuliro ndi ulemerero koza akapapa za uchine za Yesu Kristo. Mwana kuti chiweruzo chimene chili papapachi sili cha nthawi kuti yamabira. Njia nthawi. Yes, I'm not going to use private judgment. Oya private judgment. Oya okay. Private judgment si uchitika after 1000 years. Kaya si uchitika during the 2000 years. Uchitika before 1000 years. And chikuyamba after nkainaka after 1798 pamene baba. Absolutely. And chikuthanthana ke sasanatani asanabwere. Kuti pobwera azankwatisa sentence yake. Ndiye kumpasa ujinula muloko. When I was Jesus Christ, what was so we understand when also Yesu Kristo anandira so he became anakanina zo muna zo fumu kwantha kumandima yosiwa yani apendo yeah. So that baiba je bona ngaba Yesu Kristo abasida so yani fumu yeah. So ana ababa luna zo sizibona zimane izifumu like kuti period yakina 1798 mabiro maso siluna sizizanda bisama after 1000 years. Yeah. So de kumpasa no ufumu ndo kama nezo kumpasa la ndule like we obanga portray them we would never want to and I understanding yang and one kufika okay from Pentecost nanga mafumu anali akulanda mphamvu pa dziko. Evaluation nali kuchitika ndi watchers. Yes. Understanding. Yeah. Watchers kana vanga evaluate ma kingdoms. Mpaka alandirana mpaka zofika 1798. And from 1798 ndio 1798 pa kuzofika period ina yake yoti mu chirombo chomalizira cha number 4 Moshe yabasitaya kutaka I think magaya akanika. So they were saying I think tuone ufumu wa Yesu Kristo. Yes, so ndiona ngati kupereka mphamvu ndi ulamuliro ndi jani ndi watchers kuti amaliza kuchita evaluate mafumu ena onse zola pansi ndipo aona kuti zimene zimachitwa maclaims osanya ndo sateka. I think Kristo ndamene akwenda ulamuliro. That's why they have surrendered. Of course they have whatever zola pansi to have the full control of the FE komano watchers yacho ampasano. Yes, zasiligisiratu beyond the shadow of a doubt. Anokubanga adi zonena kuti no evaluation imachitika after ufumu utalamulira. Yeti Babylon unalamulira pauka anamanga evaluate unagwa Medo-Persia kena kwenda bwera after Babylon utalamulira anopangano chani
evaluate from precedence zikutero komano kumapita nthawi zikusiyana chifukwa kuti no ulamuliro wa Yesu Khristu kuyambira pa Pentecost akulamula mkati mwa chani mwa Khristu so kuyambira Pentecost ulamuliro watani wayambe komano ulamuliro wa chilombo suchitika nthawi iti imodzi and zonse zichitika pa chilombo zikutengera ndi ufumu ngati kaya kanyangako kaya nyanga 10 lomwe zonse ziti pachati mpaka na lemba la chani la chilombo zonse zikutengera ndi ufumu urani womaliza awipanga evaluate pa nthawi imwe awapanga so evaluate ufumu andani wa Kristu tukona wenepe so sizipangida evaluate nthawi ngati imodzi nikhoya timodzi nepe right so at the very end timana izafika ndi chiweruzo chibwereke kwa anthu anyani amoyo nera nthawi yafunika weruzide afike kuti no sangalape kapena sangathe kupanga switch pano munthu amatha kulapa bwa so wayese bena amatha kutayika so kuti ambali naye so anthu afunika zakhale mbali imodzi kuti evaluation ipange conclude ni nthawi mako the best yo ndikhoya timodzi nepe so tikaona context ya mu chapter 11 pamene declaration ikunena kuti no ufumu uyambene kukhala ufumu wa Ambuye athu mwadani wa Kristu athu ndi nthawi tuno probation yatani yatsekedwa eti ali Yesu asankhiratu mbali yake ndera kunena tuno chilombochi ndiyo sayenera kupitiriranso uyayi ufumu wake ndera matirena chimodzi ngati mene Bible ina madzikosera pasi ndikuchosera bwera milopesha bwera Heleni bwera Roma ndetero Aromuwa akanika ufumu wake na mfumu akanika ulamuliro wa dziko lapansi pano pa ukhale wandani wa Yesu Khristu and this is done by close of probation chimuzanga ndani khafusulano so fuso ilili sizothana zatondeka pa Yesu apitiriza kwa mti kamwala kaja kakumenya ndoti chani chifani cha mabaze kila kukula kuzaza yani dziko lonse manje lendo no ulamuliro wa dziko linoli engakhale mafumu amene timaona ukupita no manje mwandani mwa Yesu chimodzi ngati mene Bible atakanika pana bwa ndibeje mwana pa nthawi izo ndiyo kuno chilombo chachifo chakanika lero ufumu wozo ukhamino ngalamuliro dziko lonse lapansi ufumu wandani wa Yesu Khristu so zikuchokano kuti no Yesu akulanga mtima mwake koma wabwera so kachiwiri ngati mfumu ya chani ya mafumu mfumu ya dziko lonse la chani lapansi nkona na kuti no apapa Yesu asanabwere pamene akubwera Yesu Khristu alikale mindiwira meaning alikale crowned tikapita mu chapter 19 yeri Jumsana ndikumena tingoyenga bwe. Kile mu chapter 19. Jumsana 19 verse 16 1916. Ndipo ainalo pachovala chake ndipo chafu yake dzina lolembedwa fumu ya mafumu ndi Ambuye wa Ambuye. So akuti ali ndi dzina cheda lokulia fumu ya mafumu ndi Ambuye wa Ambuye. Verse 12 barika. Verse 12. Ndipo maso ake alilawira moto ndipo pamutu pake pali nduwira zachifumu zambiri ndipo analo dzina lolembedwa wosalidziwa wina aliyense koma iye yekha so mwana kubwera Yesu Khristu akubwera ngati mfumu ya mafumu zapangidwa kale kumwamba ndida kubwera zapanga kale up the sentence monga mfumu ya mafumu atachita nayo dziko limene akutani akufunira nosubana so ngati mwana nkhido yeah okay tawapitirize. Okay, Daniel chapter 7 verse 14. So context yake ndio nga set. Kuti Daniel chapter 7 context ndio pamene sasa nadani asana zuchitika usatiza kanthanda ndi kusogoloko kuma zuchitika pati panobe so tikaona muno bwino chiweruziro ndeti chikuyamba after 7 mwanji lena pano pamene tikukhala chiweruziro chikutani chuchitikira chiweruzo ichi sichikupanga determine chipulumutso ya munthu chifanana kuti nene chonchi iyi ndi chiweruzo cha maufumu yeti now nene munthu ngati wotayika pali court imene ingakhale pasi yote inji yolungame ingaweruze kuti munthu ndosatayika yes tinoze nebe so in the preamble judgment nkhani yakulu ndionesa kunena kuti anthu awawa ali ndi moyo wa Khristu yeti kodi akuonesera chani za ndondomeko ya ufumu andani wa Mulungu kamena tuno anthu amene ali mu ufumu wa Chiroma akuonesa chani za ndondomeko wake wa ufumu andani wa Mulungu so tikaona muno bwino Daniel chapter 7 kamba za mafumu amene wataona mkango chimbalangondo chani nyalugwe ndi chirombo chakuti chomapeto so
zonsezi ndizoti no zikutani ziweruzidwa mkango babulo amidi ndi aperezi kena kuno kubwano chani aheleni kena kubwano Roma koma pamene pabwasa kanyanga kachani kakang'ono zonsezi zinaweruzidwa kale komano kumapita nthawi chiweruzo chipakati pa maufumu angati awiri. So ufumu wa chilombo kuti ukuweruzidwa. In other ways, ufumu womalisirawo wasakana kuyimirana mafumu ena onse. Amena cup before that king. Not so much that umwana nkhani lino ndi effort yake yomaliza consolidated effort yonse kuti experience ukosebe yakanika akuyika zonse zake muti. Yes, command all the ideas, all the philosophies using mafumu ena akuzika uzivanga combine to chimozi ino. Yeah, ndio ndo option. So titaona kuno now tinaona kale Daniel chapter 7 verse 11 takuwerenga sonaria pamenepo ndinapenyera chifukwa cha phokoso la mawu akulu idanena nyangayi ndinapenyera mpaka adachipha chilombochi ndi kuwononga mtembo wake ndi kuupereka utenthedwe ndi moto. Yeah, so chilombo choma Israeli which is the last kingdom pano pati kuyamba za EU kuma ndi mphamvu yomwe yeti imene omwe kosokuliso kanyanga ngono kumene mphamvu imene mapeta anthu ayigwiraso ntchito koma kunena no mphamvu imene azayitana azaiwononga. Okay, so tawerenga ni Daniel 7 verse 13 ariyani ndinaona masomphenya usiku taonani anadza ndi mitambo yakumwamba ndi wina ngati mwana wa munthu nafika kwa nkhalamba yake lomwe ndipo anamnyandikitsa pamaso pake. Yeah, so anaona wina ngati mwana wa jani wa munthu Yesu adabwera pazoka pasana makonda kuzichira yekha kuti ndiye jani mwana wa munthu chifukwa chake ndimakhulupirira ndi chifukwa cha usuku. So mwana wa munthu amene anapasida jani ufumu yeti anapasida so jani ulemerero. So pano pati taonana kuti no tili mkatikati mwa jani mwa chiweruzo cha mafumu angati awiri. Uyamba ndi ufumu wa jani wa chilombo kena koso ufumu wa jani wa Yesu Kristo. So ziwirizi ufumu unamba Pentecost koma suna awezudwe nthawi mweyo anausiya kaye upange run chimozi monse chilombo chinakhapo before Pentecost maseza akwamba kuzokuza nthawi ngati imozi kuti chigamu chawo isabwese nthawi ngati imozi ndikhulupirira timozi nebe. So tikaona muno bwino ndondomeko za Mulungu zikufunika zikhale za free and transparent yeti akufunika pakhale ndithu ndondomeko zoyezera. So tikuona kuti timvesese kufunika kwa chiweruzo chimenechi tiyenera kubweranso kuchiyambi ndikuyang'ana ndikuzinenera kwa Satana kukhala wokhonza kupereka dongosolo labwino laboma kuposa landani la Khristu. Paja Satana anazinenera yekha athu apereka dongosolo labwino loposa landani la Khristu. So ndi mpikisano uona kuti ndi boma liti lomwe limagwira ntchito bwino kwa anthu tamana menepe. So chimene tifuna titani tichivesese. So kuti tivese chimenechi tifunika tipite pachiyambi. So ningosegula ndithu tatene kuwezeke ndi tikhazika kumeneko. Yeah. Nikae okay, baja maondo na ati yankha zimene zikupresentation maliza. So tifuna yankhe zimene zodono chinachitika nchani kumwamba chifukwa tinoti tivese chiweruzo kuti nkhani sikuyambira pa Babulo payayi ikuyambira kuti mwamba kodi ndi chani chimene Lucifana ndi atuno akwanilise chimene Mulungu sangatani sangakwanilise. Tikamaona za ufumu wa Mulungu yeti Mulungu ikhanemena labwino Marko 10 verse 18 Yesu anakamba zimene undi chamwanjira wabwino Mulungu ikhanemena wachani wabwino. So Mulungu adakakwanisa bwanji ngati anali wabwino yekha kuti kose kukhaliso wachani kwabwino 104 makamba to Mulungu yekha ndiye chanchikondi yeti Yohane 15 verse 4 makamba to Mulungu ikhanemena ali otani
woyera. So analipo mmodzi yekha amene ali woyera Mulungu ndi mwana wake amene timamutcha kuti yani Yesu Khristu. Now tatengeni pa Ezekiel 28 verse 15. Munali wangwiro njira zako chilengedwere iwe mpaka chinapezeka mwa iwe chosalungama. Yeah, so Lucifer anali wangwiro kuyambira dayani chilengedwere. So anthu ambiri amakhulupirira tino tikamakamba zabwino ndiyo kuti munthu achita china yake chabwino. Mwana Lucifer asanachite chabwino china Yesu anali kale wachani wangwiro. Ndiyo ungwiro ukufunika upirire pa zimene ife timachita. Ndikhulupirira tiwozene. So tikamakamba zamapangidwe ake a Lucifer. Mungu Yesu anakamba zimene makosana. Muzukiro tizafanana ndani ndangere. So pa isisi cha chilengedwe chimene Mulungu anapanga pangelo chine kungolengera asanangena na usidabwino kale. Tione pa chimuso 1 Corinthians 15 verse 42 and 54. 1 Corinthians 15 verse 42 ndi 15 verse 44. Yesu anakamba zoti no muzukiro tizafanana ndani ndangere. Verse 9 tuliza. Yeah. Okay, taerengani 1 Corinthians 15 verse 42 aliyani. Chomwechonso udzakhala kuuka kwa akufa lifesedwa mchivundi liukitsidwa chisavundi. Yeah, so tubiratuli ukadzala mbewu imakhala yakufe imameye. So ifeso ati tikamwalira imakhala kufesedwa mchivunde koma kuukisidwa tizakhale tikuukisidwa kuchisavundi manje tizakhale matupi aulemerero. Taerengani verse 1 chapter 1 115 verse 44 aliyani. Lifesedwa thupi chibadidwe lifesedwa thupi la chibadidwe liukitsidwa thupi la uzimu ngati pali thupi la chibadidwe palinso la uzimu. Mchizungu kamba za a natural body and a spiritual body. Now funso langa ndilili now for example ndingali muzaza abanyiri ndinuyo character izakhala lili kuti kamena Mulungu azakhala olenga so munthu inosali inuyo. No. The mind, mau. Ndiyo Mulungu atapanga wina mau khaidwe fana inuyo ndiyo muzakhala ndinuyo. Mesa mabibiriza kala nekudisiya mene wao. Ngakani mabibiriza. Okay, munthu akamalira chimene chimabwera kwa Mulungu ya Mzimu. moyo. Mzimu kapena moyo munthu akamalire chinozenebe. Right, so munthu akamalira moyo wake mabwera kwa ndani kwa Mulungu. Chimene chimampangisa alesa akhalosana nenzake ni mzimu umene uli mwa ndani mwa munthu. Chimene ichi mzimu ukakhala ndi thupi pamodzi. Interaction imene imapanga breed amati soul. Zimene mukambazo mind, character ndizo sezwe. So chimene ngauza panga chonda kuti muzukiro marubewa andaja marubendaja iso muzukiro marubendaja auzimu. Yes, mafuna amene spiritual bodies. Now tingamakamba za spiritual bodies anthu amanangati angelo ni mizimu. Yes, ni mizimu inde kuona ife zakhaso ni ma spiritual yani bodies ndizo zabo zabanyiri ndife chifukwa tino thupi lathu la uzimu Mulungu azaka muso ya mzimu athu. Mafuna amene buku sizongati zikuveka nzaveka menebe thupi la uzimu li kuti likhaini moyo Mulungu afunika azeke moja mzimu wathu kapena moyo wathu mene momo ndikhulupirira tikonzenebe ndi mafuna amene. So if zimene zili zotheka ndikuti ndimwanjira ina iliyonse nawo kuti no ife tizakhala nato ngakhale zili chonchi ndio tino mzimu Mulungu so uzakhaso mkati mwa ndani mwa ife pamene pamveke ndinima isino tukamba zakuti thupi lathu zakhala thupi la ulemerero mwandikisenebe thupi lathu zakhala thupi la ulemerero moyo umene tili nawo panopa the spirit zakhala in that spiritual body. Okay, magazi mwayangu kusoma sugule. Kuti moyo amatiso ndosema moyo wangu tuli magazi. Okay. Ndiye Mulungu azangubwezesa azabwezesa magazi mpwe. Akuboneze kusamba kusongelekera. Of course, okay. Mina ningakula chizungu. Mina before you come in. Okay, I think Joaquin Gambo zena kude. Spiritual body kambi dawa bai. Natural body, yeah. So amene spiritual body gwera iyi. Is it ngadi mene ili tubionje kumano yoyena kuti just maybe glorify it
I think that's right. Okay, Yesu mina amauka anayithubira otani. Anamatha kumugwire kuma matha kulowa mululu ndikutuluka mukupanda kulowa payani pachisenga. Tikumbukire? Anamuzindikira anthu aja. Nthawi zina amatha osamuzindikira. Unless apange zinthu zimene amapanga ali nawo kale ali munthu. Tikumbukire? Muma musanalenda nawo mpaka ku Emmaus musanazindikire. Kumatano amene ananyemera karandi Yesu anangotani. Nangosowa pakati pawo. Tikuwazana ba? Even Taijai anafusa adabwerera ku ntchito zawo zakale. Anazana makosa magwira nsomba, anazana kulifusa ni nani? Yesu chifukwa amene amafusira. Ndikuona vese? Thupi lake, okay, Yesu bwera kumamba, anayongera amene anamukwira. Anakwira yekha. All those things are abilities of a spiritual body. Wane vese nebe? Tikuwazana ba? So chimejayo ndi spiritual body. Ndikuba ndiroze ntabilities so if it is a kind of to be ulemerero mafocus anga ndona kuti ndizakhabera ndife ifare Mulungu ayikamo yani mpo yabo emeri nawo panopa zakhale ndife be koma be kuti no chiyero chathu chipitirire tizakhala ati mzimu Mulungu ali mwandani maife chimene nofuna ndena chotenda kuti no ngakhale zakhale matuba ulemerero zakhale no ndi following zana ndi ndani mzimu andani wa Mulungu mafuna amenewo so which means nati kumwambako angelo amene analengedwa ngakhale timati angelo ni mizime si mizimu imene timaganiza mzimu chale kama mzimu manga china ati chongo yandama china yake hayi angelo anababa kwanda kwa Abraham anakubana naye anaja naye yeah somba nika okay kabi yes antaja sana mugwi anamgwire china chongo yandama china ngakuchine huwate iyo yazama filime so kama za moyo wa uzimu zatubira uzimu kama za tulemene ndi ma abilities ena tikumvana mene be so angela ndi matupi ati amenewo eri angela amatha kubwera ndi mazaoneka ngati munthu anthu osazati ndi angela they have abilities amenewo eri so angela amatha kuoneka malota a munthu musogoza eri angela amatha kungoleni nokuphana yonse angelo they are much higher so anthu olungama azakhala matupi ake auzimu mafuna pamene popo so ndimanena kuti ife kuti zakhala anthu olungama unthawi za nthawi ndizakhala ni mzimu andani wa Mulungu nepachiyambipo ndimafuna nena kuti ngati ife muzulu zakhala ngati angelo ndoti angelo apachiyambipo ngakhala nali ndi matupi auzimu tipati angelo ni mizimu Hebrew chapter 1 verse 7 ndi 14 angelo analozaza ndi mzimu andani wa Mulungu mafuna amenewo tinoze neso angelo analozaza ndi mzimu andani wa Mulungu evidence again Ezekiel 28 verse 14 again. Ezekiel 28 verse 14. Yeah. Unali kerubi ozozera. Manika ibomba. Ata anali kerubi ota. Anali kerubi ozozera. So verse 8 ngaka mimbi. Anali kerubi ozozera okupemba tayiliza ndani. Ndipo ndinakuyika unali paphiri lopatulika la Mulungu. Ten. Unayenda pakati pa nyanja pa miyala ya moto verse 15. Unali wangwiro njia zako chilengedwe. Eyes and bomb. So angelo anali Lucifer anali ozozera kerube kodi Mulungu amazoza ndija mafuta nzime okay mafuta mamela nzime of course mafuta ndifuse kusona mzoza Lucifer ni mafuta so majidete verse nenda aliyana majidete verse nenda aliyana yeah. Za Yesu wa Nazareti kuti Mulungu anamudzoza iye ndi mzimu woyera ndi mphamvu. Mandika ipo so Yesu anawasida ndi mzimu ndija mphamvu. Lucifer akhale wambiro kujambira chilengedwere. Ndifana nozoza ndijani mzimu woyera. Ndikhuya tinoze ne bakula ku. Tili agreed tabiri zabwe. Tendipilizeni minepo. Ezekiel 28 verse 18 aliya. Ezekiel 28 verse 18. Ezekiel 28 verse 18 aliya. Ndikeka kapeni ukuthi zibwelera kuti ndi kudika njoka 10. Ezekiel 28 verse 18. 18. Mwamphulupulu zako zochuluka ndi malonda ako osalungama waipsa malo ako opatulika. Mandika ipo malo opatulika ndijani choose what know thy sanctuaries. Malo ina oimira sanctuary ndija.
temple tinozene mwanjelena angelo anali ngati ja akayisanda anzimoyera. So that's very clear. Ndikubya tinozene andi Mulungu polenga anthu analenga kuti akhristu akachisa chani anzimoyera 1 Korinto 3:16. So kambira Lucifer ndi angelo onse anayozozera mizimu akandani wa Mulungu. Mero ndiye ufumu wa Mulungu kuti kumwamba. Ndangweza Bible lokhale ndikubya tinozene Yes. Now Lucifer akuti chani. Now my point awa nditente tiyambe kwaona. Pena kuti zipita kuchizungu chifati chapo kwina kuti chinandikhumudwisa nakuno nacho. Ezekiel 20:12 tikamati Lucifer anali wanzeru kwambiri. Chimapangisa khala wanzeru chani. Ezekiel 20:12 ndiye. Wobadwa ndi munthu iwe kweza nyimbo ya maliro yolirira mfumu yakuti ya Turo nuziti kwa iye Mfumu ya Turo. ya Turo nuziti kwa iye atero Ambuye Yehova wakomera miyeso ndi chizindikiro wodzala ndi nzeru wokongola wangwiro. So Ezekiel 28 kamba za mfumu ya Turo, right? Mfumu ya Turo anayamba so Ezekiel 27 imene nali mfumu imene malamulire imene inayisosusana ndi ndani Mulungu. So Mulungu anageza ntchito mfumu ya Turo kufotokoza za Lucifer. Chimodzimodzi Bible anageza ntchito kukhosa kufotokoza ndani za Yesu. Yeah, so mfumu ya Turo yakuti inali yozaza ndi chani ndi nzeru. Tikaona muda mwino Ezekiel 28 kamba yonali mu Edeni. Mfumu ya Turo sina Edeni. Tikuvana venepe? Alright, so akamba zotano iwozaza ndi nzeru. Kodi nzeru imambaliti. Miyambo 9:10. Mungu ukira bezeli ndizibelerape. So Lucifer kulengeda naye nozala ndi chani ndi nzeru. Chimene mabakisa zero mimi yani Miyambo 9:10 ati. Miyambo Verse 10. Investing chiyambi cha nzeru ndi chokuopa Yehova siwawerayo ndi koluntha. Mabona venepe. Lucifer analopa ndani. Amopa ndani? Yehova. Chiyambi cha nzeru ndi chani. Imeneyo so ifanana yozaza ndi mzimu wa Mulungu Lucifer. Mwambako analopa ndani? Opa Yehova. Ndipo anayi ndi fullness ya nzeru imeneyi. Ndikhuya ndi yozenebe. Right, 10 degrees. Ezekiel 28:12. Wobadwa ndi munthu iwe kweza nyimbo ya maliro yolirira nyimbo ya Turo nuziti kwa iye atero Ambuye Yehova wakomera muyeso ndi chizindikiro wodzala ndi nzeru wokongola wangwiro. Akuti wokongola wachani wangwiro. Chimene mapangisa Lucifer khale wokongola kwambiri ndi chani. Miyambo 96:6 ndi 9. Miyambo 96 verse. Masalimo 96:6 simuva bwino bwino. Ayi ngati Masalimo 96. Ayi ngati Bible ina Masalimo 96 verse 9. Bible ina yizungu. verse 6. Pamaso pake pali ulemu ndi ukulu malo opatulika mwake muli mphamvu ndi zochititsa kaso. Ndio ile ngachizungu shaje yaende ndi kumulisa 96:6. Honor and majesty are before him, strength and beauty are in his sanctuary. Mphamvu ndi kukongola kwake. Angamba chinjijewe mphamvu ngongo wake mujabu kachi swenweni ndi chana akulaku ndi building chabe ndi angelo kapena ndani anthu. So mphamvu ndi kukongola zili mwakachisa kumachena zimwe mungokhala mwa munthu amakhala kukongola ndi mphamvu zarani zabwino. Tega verse 9 ali ya verse 9. Gwadirani Yehova moyera ndi mokometsetsa njenjemerani pamaso pake inu dziko lonse lapansi. Chiyande yayi mulembeze Yehova. Or worship the Lord in the beauty of holiness. Yes, beauty of holiness ndo jani mukukongola wa chiyero. Yes. So chinapakisa Lucifer khale ukongola kwambiri china chiyero chimene yali mwajiyo chifukwa chozaza ndi jani ndikuzoza kumene analandira chiyero kwa Mulungu uko ndikhulupirira tinozenebe. So zonse zimene na Lucifer zinayi chifukwa tino wazina ndani ndi Mulungu. 10 reason Ezekiel 20:14 aliya verse 14. Unali kerubi odzozedwa wakuphimba ndipo ndinawuyika unali pa phiri lopatulika la Mulungu unayendayenda pakati pa miyala ya moto. Yeah, so akuti Lucifer anali pa phiri lopatulika ndani la Mulungu anayenda pakati pa moto. So phiri lopatulika ndi chani tione Hebrew 12:22. Phiri lopatulika ndi chani Hebrew 12:22 aliya
verse 22 verse 22 komatu mwayandikira kuphiri la Ziyoni ndi mudzi wa Mulungu wamoyo, Yerusalemu wakumwamba ndi kwa unyinji wochuluka wa angelo. So phiri limene lili kumwamba ndiya phiri la Ziyoni. Maona ali ni mudzi wa Mulungu wajani wamoyo kumene kuli angelo so ajani ambiri. Verse 23 aliya 23 ndi kwa msonkhano wa onse ndi mpingo wa ubadwa woyamba walembedwa mwamba. Mchasaya bombo. So kumene ndi mpingo otani woyamba ubadwa ni nani wati? Yes. So mpingo umeneyo paja Yesu amatepelele pa ili pa atatu Yesu ndi pati awiri atatu ali ndi chani kuti Yesu akhale kuti ali ndi mzimu wake. So akamakambana amayenda pa phiri awo kamba zoti ya amayenda katikati mwa mpingo wake ndani wa Yesu Kristo, phiri la Ziyoni. Ndikhulupirira tinozinebe. So iyo ndi history ya Lucifer. Antambiri bizana tizambiri leo ndisendera antambiri ndi chino nena ineyo. Ntambiri ndo analo kombo ndino ziri wala chani ono khada ku ndi of course nda simuzikane mana khada ku ndino kuombola kwako na chiyero chani nzelo zake zina ikuopa Mulungu yedi ana wangu ifana na uso zina nizima Mulungu. That's the kingdom of God. Tinoza kwako na kuukira kuchita basa ura ukire ndi chani Mulungu inde iye khandi wangwiro iye khandi wolungame anamangisa ndi lokukhaisekiriti ali esanazi zidanizimu wake ndio ali esataka bwino ali esataka jani wangwiro kumana security ina mafunika yake kuti anthu akhale ndi chimwemwe akhale ndi kukondwa eti security imene anayika bwana anayika kuti ali akhale ndi mphamvu yotani yosankha ndikhulupirira tinozinebe so anapanga ma security awiri koma mphamvu yakusankha inayi ndinoteli ithabwesano jani riske kumene ndipizeni tone Masalimo 68 verse 17 abandere ngachizungu koma anyways ngachichiwa chose imani sangalasa mama Masalimo 68 verse 17 aliya 68 verse 17 Verse 17 Magaleta a Mulungu ndiwo 20,000 inde 1,000 zowirikiza Ambuye ali pakati pawo monga msinayi malo patulika. Wana minji ya zabange Fisina sangalasa. So chizonga kuti no magaleta a Mulungu ali zikwi za ndani za angelo. Yes, so magaleta a Mulungu ndi zikwi za ndani za angelo. Paja china ntenga iliya kumama ndija galeta a Mulungu anayenda aniyo. Yes. Amena malemba buku limene jayo amalemba mafumu amonda nditu malawi amoto eri angela amoneka ngati malawi amoto tinozenebe ndi amangona ngati zimagaleta zimagayimuto za yani za moto kumana ida angelo majani tikuvana wenebe Yes. tawapitirize right tate ndipitirize pa Masalimo 104 verse 3 amasi yaso chipangaso zake zake Masalimo 104 verse 3 aliya verse 3 tikugwiza ntchito mbuku la Masalimo okhaokha papa tiyena aliya amene analumikiza mitanda ya zipinda zake m'madzi nayika makongwa akhale agaleta ake nayenda pa mapiko a mphepo. wana chimapanga soyeziwe Who layeth the beams of his chambers in the waters. amene apangisa kunena kuti cha mitambo yake ikhale majani agaleta ake maona menebe who makes his clouds his chariots. So tende pakini masamu yeti magaleta ndi ndani angelo ukaruza fere ya Clouds. mitambo ndi ya My chariots. agaleta ndetera tiri pangina samu osenda tuno agaletawo ndi ya mitambo ziwiri zitha kuyimira sijani angelo nikonesa kupita kumwamba ati china mulange ndija mitambo inayi jana mina jana. Angelo. Yes. Yesu ngobwera akachira kubwera ndija The middle. mitambo yakuti Takumama. azatengati mitambo umatenganayo kumwamba ndo tumakhala mitambo ina yake No, sir. asabwani ndani angelo sakuti akumwamba ndikuya tinozenera Amen. our Bible is very clear machino acho yanyikhumulisa anyways ndene sini makonda zile komana umchizungu akuti umakhala ngati ayi koma anyways apa tinene mchizungu basi 10 Yesaya 14 verse 4 Yesaya 14 verse 12 ndeyivekano zije mafuna nene zija apa mwayimbesisa kale
Isa 14 verse 12 ali ati 14 verse 12 kukirano kwa Lucifer. Verse 12. Wagwadi kuchokera mmwamba iwe ntanda mwana wa mbandakucha wagwesera pansi iwe olefula mitundu. So Lucifer agwesera anayodino wasana olefula yani amitundu. Amalefula bwanji mayiko amitundu verse 13 ali. Ndipo iwe unati mtima mwako ndizakwera kumwamba ndidzakweza mpando wanga wachifumu pamwamba pa nyenyezi za Mulungu. So nyenyezi zimamira ayambacha angele paja chinjoka chinagwesa nyenyezi zakuti so yarara azakwera pamwamba pa angelo andani amulungu tiyendezani ndidzakhala pamwamba pa phiri la Khamu yeah malekezero akumpoto. yeah paja kumelekeza kumpoto kuli Khamu ukimeja mpingo wakandani wa yamba obade paja kuti ukhale mpingo wayamba obada osana uzazana ndija mizima Mungu tinozeleka so iye akamati akukwera kumwambako akuzeka mpando wachifumba pamwamba pa nyenyezi za Mulungu azakwera pamwamba pa Khamu authanazalira zimene afuna pange zikhala zopusa so mpingo andani wa Mulungu zikhaso kuposa chimene nyenyezi za Mulungu zili tinozeleka 10 Isa 14 verse 14 Ndidzakwera pamwamba pa mitambo ndidzafanana ndi wamwamba paja mitambo imakhala yozazana ndija mzimu madzi mitambo amwene imapesa madzi mitambo imapesa madzi mazala akufuna nikopera kufiziye okay nikopera kufiziye mitambo imakhala ndi madzi mvule madzi amina yani mzimu ndipita kumbe so tonana kuno iye akamati ndizakwera pamwamba pa mitambo ya Mulungu manje ina akuthandaza kuti system ya Mulungu imene amapakira lani iyo yake izakhala pamwamba pa inji imene mwandevezesana kule manje ina akuthandaza atha kupangisa atha kukhazikisa mpingo eti atha kukhazikisa anthu amene aliso piwaso kwambiri kuposaso angelo amene ali ozazana ndi nyani mizimu ya Mulungu ndikhulupirira point yanga yaveka koma popanda ndani popanda Mulungu. That was the main argument and that's why tabwera ku Daniel chapter 7 kuti nkhani yakuli imene namba kumwamba nditi imene and lawera Daniel chapter 7 sana sakugonja apa panazafika kuti waona le apa yachima komano ukundi theory ya amati self preservation kuti azivumuseka koma uzati nkhani ikufika kuti right so ufumu ubwino ofananeza omwe umapezeka mu ufumu uliwonse eri so tikaona ubwino tikamana chilombwe mphamvu zazikulu zosiyana ndi chilombocho ubwino umene opeza mafumu so chilombo mphamvu zonse zazikulu zosiyana kwa icho eri maphunziro apamwamba mphamvu za nkhondo chiziwiso cha science zonse zosiyana wayani kwa chilombo pamene tikamakaza ufumu wa Khristu ndi chinthu chimodzi chokha Khristu mwanda mwa inu pajesa ndati no ufumu anuze monga kumwamba chomweso pachani kumwamba ufumu unayo utatu anthu amazaza ndani ya mizimu pasi panonso ndani anthu afunika zinde ndani mizimu so that was the issue imene Yesu amapemphera so kuti verses zimechitika pa Daniel chapter 7 tona zochitika ziwiri zimasonyeza kuti chiweruzo ndicho mutu wakulu mu Daniel chapter 7 chituzi kumbusa Daniel chapter ya 5 yeri tukumba mene tegelo yani ifraise so choyambirira chimene chimatuza ifuno mutu wakulu mu Daniel 7 ndogwesera kwa Babulo munthu ayanda ya Belshazzar chinachitika njani munthu ya Belshazzar tatoyengirira natiya Daniel 5 verse 26 mpaka 28 atiya kumasulira kwake amawa ndi uko mene ufumu Mulungu anawerenga ufumu wanu na uta 27 tekeo mwayesedwa pamieso niupezeka mwapewera 28 Peresi ufumu wanu wagawanika nuperekedwa kwa Amedi ndi Aperesi tamana amenepe so Amedi ndi Aperesi choyambirira anayezedwa kwezedwa ndi ya judgment chiweruzo yeti anayezedwa pazimene Lucifer amapanga claim kumwamba zija zapanga awo ineni sapanga ufumu wawo mwamba kuposa pandani panyenyezi zandani za Mulungu poposa pakhamu Mount of Congregation poposa so mitambo ya Mulungu machina ya mathandizo ndono akazapanga ufumu wake uzaposa zimene Mulungu anapanga kuti kumwamba so ataweza ufumu wa Amedi ndi Aperesi wapeza auwerenga kuwerenga ndio taupanga sign number
andanamuwerenga amene ndindatouza zimene munthu alili akwana amangomuwerenga ndateno amamuyang'anisisa kuti ndiwotani ampezere chifukwe so ronana kuti atauwerenga ufumu anapanga saini kuti watani waperewera pa zimene lisifamanena zija pachifukwa chimene chocho akuti anatani anawugawaniza komanso anawugawaniza anawambanso kuuyeza so pali ndithu judgment imene imachitika ufumu sumanguchoka kupita wina ya pafika akhenya chiweruzo so izi zikuchitika ni ma watchers tinaona kale so Oxford Dictionary imakamba zonena kuti tufuna tipange translate mawu ache tikamakamba za measure amati you have numbered it turns out to get a person's number inde komanso akukhamba nawo kuti umvesese munthu ndi otani zofoka zake zolimba zake monga mmene makambira chiyo ndamuyerenga munthu je so Oxford Dictionary kama Bruce Dictionary phrase and fable akamba zona kuti kwa namba ya munthu pachana no ufumu jana anawerenge ka namba ya munthu muchizikamba you have been numbered atende kumvesesa kwambiri munthuyo maganizo yake khalidwe lake ndizochita zake so to have some as number dismiss ndikho yatinoze right ubiri so chochitika chiwiri chimene masenzo ndi chiweruzo ndicho mutu wakulu mu Daniel chapter 7 ndiweruzo yandani Nebukadnezar tukumba Nebukadnezar amene anaweruzidwa nayi ndani Daniel 4:17 tawerenga naliyo chisuso ichi adachilamulira amitenga werawo anachifunsa nachinena kuti amoyo adziwe kuti wamwamba alamulira mufumu wa anthu nawopereka kwa aliyense iye afuna nawutsira wolubukira anthu so dora no ababa ufumu anaweza naye ndani maji panthawi kuti Nebukadnezar apengimisa anagwizana zimene naye ndani maotchers kapena amitenga so titaona no zinthu ziwiri zikuza ife ndani pa ndi tichiweruzo imene matani chimayang'anira zonse zotani zochitika so kusatizana zochitika mu Daniel chapter 7 tioneni chambira nchoteni maufumu anayenda amene anatani anauke mafumu angati anaye okay josada nchoto no ufumu achinayi ukulamulira panopa dziko lonse lachani lapansi chiweruzo chikukhala ndipo mabuku akutani akusogolera alifanira papa akulapo nthawi imene jana member mabuku chimene amakhwisa ntchito anthu panga likodi ndi chani mabuku panopa munthu ukafuna panga likodi chinthu umachisunga mabuku so umasunga kuti makompyuta idakhala no bible nthawi inayibeda nthawi yathu bozera amakompyuta anasegule ndimo videos anatani anawonsere kuti akulu musunge information ya ufumu oro akhabu zaka 2000 mufunika mabuku angati kuma nonkhani yote no mungu anakukhisa njalo language yote anthu athaivesa nthamene ife tata thaivesa so inesena okhopera ndi mabuku yeni awawa nonkhani yote no ndi method imene mungu apangira likodi kumambako tinozene kaya pali evaluation yote anthu abona chi 3D maona ufumu ene kuyendera kapa makhala chani koma nkhani yote pali method imene mungu akwisa ntchito panga store chani information number 4 no chilombo chonalo zida ndikupekeda kulawira moto nazo satana zachani zasogola mabuku ina mabuku omwe okay chabwino ali sawa vala so kanje sawa basuti jabwino okay jabwino lathokozi tetulilize Kristu adaweruzidwaso ufumu wake ndipo anapesera ufumu otani osatha so mapena kachiweruziro chitona no zinthu utani zichitike so taona zimeneze right so apapa ndikufuna no ndiye ndimalizise okay so chifanya kuti no space city lola ningozi chepesa ndikhajonji okay so tikaona muno bwino tikamaza pita mu chivumbuluso chimamba kupitiriza chiweruzo chimene chili mu Daniel chapter 7 buku la chivumbuluso so makalata atatu oyambirira ma chapters atatu oyambirira amakamba za chiyambi 1 kena amakamba no za makalata kwa mipingo isanu ndi ingati iwiri mipingo 7 so Daniel chapter 1 to 3 imakamba za chiyambi cha bukulo dalisomene kwa anthu amene atawerenga tikupana nebe
tabirize. So next tikaona chapter 4 mpaka 11. Chapter 4 mpaka 11 mmene tikuona chiweruzo cha ufumu wa ndani wa Kristo. Why ndikunena icho? Chifano pamapeta chapter 11 tipeza ndani nombe mmene mwa chigamo chonena kuti cha ufumu wanda wa dziko lino amba kukhala ufumu wa ndani wa mbuye athu na ndani ndi wa Kristo. Ndikubera timazenepe. Yeah, so kwamba ndene chapter kwamba chivumbulutso chapter 4 mpaka 11 akuyang'ana mmene ufumu wa Mulungu watani wayendera. Fane na chapter 4 tiona chapter 4 dizwijani. Kumano tiona ndithu kuti zwijani. So chiweruzo cha ufumu wa Kristo chiyambira pa chapter 4 chithera pa chapter 11. Eri akuona zonse, akuona mene mipingo inambira akuyambira mahosi 4 ache. Kufika tino safikano pa chauta na kodi ambwe mukhala bwenje osailuza ife kena kufika mpaka ku 100 yani 44,000 kena kukamba za chimusi chapter 10 ka buga muno kajawa kutani ka kusegulira mwanjine anthu akuvesa za zimene tikupanga studies mapita yani anthu kufikira anthu kuna kuti anthu amene akuvesesa zimene zizi ndi amene ona ndaliso jana ukamba uchi kena kuno mapeto azos aufumu wa Kristo mwanjine chiweruzo cha ufumu wa Kristo kumamba kuchizaenda ma chapter amene chapter 4 chapter 5 mpaka 11 tubirilize. Now tikapita chimusi chapter 12 akamba ndiza ufumu wajani wa Chirombo. Ifane ikafika chapter 12 pamene akamba tuno chija amakamba saja za Chirombo chija chinjoge chimene chimafuna kudya jani mwana arako bana. Kina ku chapter 13 akamba za chani za Chirombo chija so tikumana wenepe akamba za Chirombo chimene tuka pamazi ndo akamba za Chirombo chinzake. Chapter 14 ndo akamba no opposite end kuti no ma 144 ati akuoneka do kuti aweleka uthenga usana ndi chani ndi ichi. So mapetake tikudusa mosema akamba za chiweruzo cha Chirombo kina ku chapter 19 pamene akamba no za kuti ndithu mapetake ndonena kuti cha mapetake tikupeza nawo kuti no chiweruzo yake chitati Chirombo chipere na ujani kumoto. Chimusi chapter 19 tikuona mene zokhalire izopanga mirror zonse zinakabila mu Daniel chapter 7 komano chivumbulutso chikumasula kwambiri right bililiza chimusi chapter 20 21 22 ungamano za kanthana chimusi chapter 20 chimusi 21 ukamba za chimusi chapter 20 moyo ukamba za chiweruzo malisa makamaka kwa anthu otaike. Chimusi 21 ukamba za dziko la jani la Sopano pamene chimusi chapter 22 ukamba za zochenjeza zotsiriza ora musonjeze mbukuli Yesu awaso jana posachedwa tona ndidza nsanga mpaka ndini ndikhupa tona amene buku la chimusi lasanjirire simuona. Okay, so chimene magamba so takuona no chapter 1 to 3 introduction edi chapter 4 to 11 ndiyo rozayana cha ufumu wa Kristo. Kono madaba utuno zimene zikamba mu chapter 4 to 11 zina zimakhala ngati zikubwerezedwa ukapita mu chapter 12 mpaka 19. Mu chapter 7 opeza 144,000 chapter 4 zapeza ziyani 144,000. So manje lena zimene atadusemo mu chiweruzo cha Kristo zina zimakhala ngati zikupangira overlap ukafika chiweruzo cha Chirombo chifano zizochitika nthawi ngati imoze ndikhupa timoze nebe ya pamene ufumu wa chiweruzo yacho cha ufumu wa Chirombo ukuyamba pamene chinjoka chikufuna kumpha ndani Kristo pajanali Satana amene amafuna kumpha Kristo zera mu ufumu wa ndani wa Chiroma ndikhupa timoze nebe pamene ufumu wa Kristo chiweruzo yake chikuyamba pamene akuona nkhosa ikubwera yanyanga zingati 7 masanga 7 akumira ja miziba Mulungu imene kujera dziko la yani nkhosa inaponya maso 7 padziko lapasi nthawi Pentecost tikuona mene zikukhalire yeah. So tingopanga mapeto ake so apa tofuna tipange contrast timati compare and yani and contrast so apa tiyambe kuona kuti no Daniel chapter 7 ndi chimuso okay tiye Lero tipo ngabwaji compare and contrast the version this na muyambe. Okay ababa ndikuona okay Daniel ukura kangale kwa Daniel chapter 7
Mwana ngana uli ni walitse kale tene kina uli kamaza bila no ku Revelation 4 and 5 likasafiri kizabanga no kumpeo kunduku ndizakhala ukuthi tikwendela no limosi. Yeah, okay. So abazo mfana bangisini banga compare Chivumbulutso yonse. Nuko banga compare Chivumbulutso chapter 45 ni Daniel chapter 7 yike. Yeah, zimenda banga kai sinobira kuseko. Okay, tawupitize. Ndugamba akole. So, but Daniel chapter Makosa 10 to 9. Daniel chapter 7 anakamba zirani. Anaona tino anaika kujani mipande ya jani ya chifumu. Tona Chivumbulutso 4 verse 2 jani. Toelenga. Omwevo ndinakhala Toelenga bomba. Musongere babo. omwevo ndinakhala mwanzimu ndipo utaona ni padaikika mpando wa chifumu mwamba ndipo mpando padakhala wina. Ku Daniel chapter 7 anakhapa naenda kamba kale. Ku Chivumbulutso chapter 4 verse 2 kapiliza musi amakamba za wina amene anakhalapo amene akhali moyo nthawi za nthawi anondasana namlambira amene ndiye ndani atati ndikhulupira tinozeneve. So scene imene ichita mu Daniel chapter 7 scene imene ichita Daniel chapter 4 Chivumbulutso 45 ndi imodzi. Okay, tupitirize. So ati nikhapo nkhambe yakale yomwe. So tione so itazona kale Daniel chapter ufunde leo nakale mu verse ilenga ije nikhapo nkhamba kale tendo ni verse 19 ati Ndipo mu mpando wa chifumu munatuluka mphenzi ndi mawu ndi mabingu. So mumpando matuluka mphezi ni mawu ndi mabingu. Chivumbulutso 4 verse 5 ku Daniel 17 ngati no mpando wa chifumu nayi ndi chani malawi ya moto. It's almost the same thing. Yeti okay tendo nene verse na Chivumbulutso ali ndi muswele sana ali. Ndipo ndinaona dzanja lamanja la iye wakhala pa mpando wa chifumu buku lolembedwa nkati ndi kunja kwake losindikiza ndi zizindikiro zisanu ndi ziwiri. So anaona mdzanja lamanja yawo wakhala pa mpando wa chifumu atatu amene paja ku Daniel 7 amambo mabuku anatatu anasegwira koma kulibe mabuku kuli buku lingati losingizida kangati ka 7 mwanjira ndi buku limodzi la ma sections 7. It's almost the same as mabuku. Ndikubya tinozeneve. Alright, so tento nini ku Daniel chapter 7 anakamba kuti mabuku anatani anasegwera. Okay, tone mfundo yomaliza ku Chivumbulutso jana. Chivumbulutso 5 verse 7 aliya. Ndipo ndinamva mawu angelo ambiri ozinga mpando wa chifumu. Ndipo mawerengedwe awo anali 10,000 kuchulukitsa 10,000 ndi 10,000. So Chivumbulutso akuza ifuna anthu anazinga mpando wa chifumu cha 10,000 ni ndani? Angelo usati anthu. Apo Daniel 7 pamene akamati 10,000 anatumikira ndi unyinji osawerengeka unayima pachani pamaso pake. Ndikhuipira taona pamenepe. So tikamakamba za chiweruzo cha ufumu wa Khristu chiweruzo cha ufumu wa chilombo tikapesesa ki imene mu Daniel chapter 7 ndititi tikukwira ku buku la Chivumbulutso ndikachipesesa. Fanano buku la Chivumbulutso likutambasula zimene zinachitika pa Daniel chapter chani Daniel chapter 7 ndikhuipira tinoza kwakulu. Uku Daniel chapter 7 akukamba zimene zichitika kumwamba muchiweruzo cha kufukula nduma tambasula. Alright, tawirize. Okay, so tikapiriza papa Daniel chapter 1 introduction imakamba za iye amene amaenda pakati pa nyali zisanu zingati ziwiri. Daniel Chivumbulutso chapter 1 sorry Chivumbulutso chapter 2 imakamba za mipingo isanu ndi ngati ndi iwiri mpaka na kufikira Chivumbulutso chapter 3. Okay, introduction kayoka kenako tiwafika no Chivumbulutso chapter 4 imene imakamba zoti ataona chiseko chinasegwa kuti mwamba ndana muzati kulowa ndana pamene amona ndithu gawo limene lilionado panali angelo anakhoma pakati pamene panali mipando kuti anakuza pamene mipando inakhazikisira pamene ukuko amakamba zoti no kuti amakamba za thrones pamene kuti no mipando yachifumu kuchivumbulutsa amakamba za mipando mwangu achika mu Greek Chivumbulutso amakamba za thrones which is the same as throne mipando inayikira kuchivumbulutso. Right? So Daniel chapter 4 kamba za chiweruzo chimene anthu osara akumwamba natani ma watchers ali pompo, everyone is there. Yeti akufuna atambasule zajani za chiweruzo. So tizaona ndithu tikazafika ku Chivumbulutso kukondeza zakhala no tikumvesesa ano
fati tikaona muno bwino tiona nawo kuti ene nsakambe zambiri so dubilisi so anakamba za buku limene nadali nasegulira chapter 5 ndipo anamba sogula yani zizindikiro zije anamba sogula zizindikiro zija ndio kama ndi ufumu andani wa Yesu Kristo chapter 4 mpaka 11 tiona namba ndi horse umasesereke akamba za mahosi folo mpingo unamba ndithu wabwino Christ new inamba bwino ima apostles zikena kubwano kujani nthawi imene anamba kukhangana kupanga compromise ndi achina Constantine aja kufika nthawi imene nabwera ma dark ages yasokonekeratu sikanga tofumu Yesu Kristo uja sukutani zuzichika mjani muzweruza ndikho yatongozene pamene no akuti akhoza kuima ndani funso lija pamene kubwano ku 144,000 amene ali ngati the prime kapena timati climax ya ufumu andani wa Kristo amene azamukisa ufumu wa Kristo uine ndati namene wawa kena kuti tikuonano ya ma trumpets 7 kapena malipenga angati malipenga 7 now ukavesa za malipenga 7 of course sinafike komano ukavesa za malipenga 7 akuti no lipenga lena chapter 9 so Daniel chapter 9 asisira ndingofuna tingopanga kere gist za malipenga tikaona chapter 9 verse 4 akuti no lipenga linaliragwa akuti no komano musa ononge chinese cha green mtengo eri ndipo musa uononge yo amene ndi chizidu cha Mulungu kanyani pamphumi pawo tikaona za malipenga 7 awa amakamati a third anayononga chonchi a third anayononga chonchi which means that tikabwerera mbuye pang'ono tatibwerere mbuye pang'ono Daniel chapter chapter 7 makamba za iwo amene azadani azaime tinozenewe mean to say padzuka pasa pakhala magulu atatu gulu loyamba zakhatino amene asindikizidwa a Kristo mu Chikristo zakhala magulu awiri amene asindikizidwa na amene ali mu Babulo kena kuno omaliza zakhala amene ali mu dziko la yani lapasi ngati magulu angati atatu ndikhoya nozenewe so ma trumpets titana tuno zimene zichitika ku ma trumpets zimazafanana ndi zimene zichitika ku yani ku ma plagues zimazafanana yonje chifana tuno tikaona muno bwino chapter 9 kumapeto kuti kamazafika pa verse jamene pa verse ya okay tikafika pa verse 17 werenga verse 18 ndifika pa 20 bayina makato ndipo osana wabe angakhale anakanthina ndi miliriyo so ozandolo ma trumpets awapanga hit kwambiri on the third amakabla anabanga on the third why a third because it's a certain category ya anthu imene ikulandira majani wa trumpets it's pretty much ma plagues miliri imene kugwa osati miliri tozati zakugwa dziko osapase kwa anthu amene alandira lemba la chirombo mwano akuyang'ana miliriyo imene kukhudzira amene ali ku Babulo a third anyways this so chapter 9 ukamba be za ndithu ma trumpets yo kena kuti kubwana ku chapter 10 yeti imene kufuna iruze ife chimene chikupangisa kuti no dziko lapasi kumane ndi zonsezi pamene akubwera no za kabuku kotani kutsegulidwa tikuona menepe kabuku kotsegulira ndi kabuku ajani kaulosi ka Daniel pamene Daniel chapter 7 ilango kamba nkhaniyo chivumbulutso kumalizisa jani nkhaniyo buku la Daniel nayo osindikizida buku la chivumbulutso ndotani ndotsegulira ndikhupa tinozenepe so kusegulidwa kwa kabukuka kumene kuti bwesa ku chapter 11 mboni zingati ziwiri tinozenepe mboni ziwiri zikapereka umboni wake ndikumaliza pamene akubwera chiuthenga chenera kuti mafumu a dziko linamba kukhala mafumu andani ambuye wathu ndiacha ngajena in of course anthu apanga study into by no fine it might be zokuti zikhuza French Revolution mwano tikuzati maulo samatha kukhaso ndi double application yet ankhale tikamakamba za nyenyezi mwezi zwa zina kugwedezera nthaija koma tozati pamesa Yesu akubwera zimene zifuna zatani zachitikesi ndikhoya nozenepe so tanatuno uloso umenewo wa mu Daniel chapter 10 kukwanisidwa kwake kubwano mboni zingati ziwiri zimene zikuimbira utumiki wa the 144,000
kumaliza ntchito yonse kuti ufumu so chimaliziro cha ufumu wa Yesu Kristo chimaliza pa James chapter 10 kenako tikuyambiranso from chapter 12 kuyamba no ufumu wa ndani wa Lucifer apo ndeto kuna mkaziyo amene akukumaniza ndi njoka kenako tikubana kuti mu chapter 13 ndikambaniza chani za chirombo chijaji tinakena pa Daniel chapter 7 chija right anyways kenako kwambana mu chapter 14 na ungero utenga waja wangera atatu kena kuno tubwano miliri ino mene kugwera pa dziko lapansi kwa anthu amene alandira lemba lacho so mu 16 kambana za miliri mu 17 kubwerera nombeyo kutonesa fotono kodido ufumu umene wa chirombo wagwira bwanji ndi nzima ya chani wachigololo kena kuno mu 17 kambana za kulangidwa kwa chani kwa Babulo kena kuti mu 19 kambana za kubwera kwa ndani kwa Yesu ndi kuti chirombo chikuponyera kuchani ku moto mu 20 ndi pamene pakusegwera kuno chirombocho chinatani mu 20 kambana za chinjoka che kwa chinamangida unyolo kena kwa after 1000 years anthu anakwisira chirombo chikuponyera ku chani kamba za Lucifer kunyira so kumoto after 1000 years ni Lucifer kunyira ku moto chirombocho ndi neno nyenga zokonekera Yesu akubwere koma after 1000 years ndi Lucifer then also amamusata kutani akuonongere kena tamaliza chiweruzo cha chani cha chirombo mu chapter 20 tukamba za mapeto ake chiweruzo ndano kamba za Yerusalemu asopano chiweruzo 22 kamba za zochenjeza zotani zosiriza so apo ndi masiriziro ndithu a study athu so which means now no tikamaza fika uchivumbulusa kwako ndikukhulupirira nawo no tikamaza maiza chivumbulusa zakhala no tazama ndithu pa Daniel chapter 7 pacha tawapo ndikuyamba kuonera tuno zimene angelo akangana kumwamba ife zakhala tuzangana pati bazoka basibana ndikukhulupirira nawo nthawi ino imene buku limene likutani likusegwira kuti anthu aka Mulungu athe kukhala ndi chidziwitso kuti akali uthenga wa nthawi iti wa nthawi inoyo and mwina ndingopereka another comment osati ndikulifume ndiwe imene tiwapanga study Daniel ndivumbulusa anthu ambiri akamamaliza mkhani dzimata zina zake chifukwa yani focus simakhala pa ufumu wa Yesu kumvetsetsa zimene zichitika pamene focus simakhala pa chiweruzo ndikhupa ndolozelepe focus simakhala ndi bwa chakuti basi ndotino ukamaliza study munthu atheratu wagumukirake ungokonzekera kuti yabwera basi ndatheratu pamene papa buku la chivumbuluso ndi uthenga womaliza tisawere Paulo ananaka pa Agalatiya 1 kuti cha anakamaliya ine sinaphunzira uthenga kwa wina aliyense koma zinabwera kwa ine monga ngati chani vumbuluso revelation anangophunzira ndi Yesu Kristu ma visions tikapita chivumbuluso chapter 1 akuti chani chivumbuluso ndani cha Yesu Kristu mwanchinena it's the last gospel imene ili applicable after 2000 years mwaosekwerayo ndani yotsekedwa ndikhuya ndolozelepe and tikamakamba za the gospel season zoti timpangise munthu abe unyenyemera pakambe depression naye so the focus ya Daniel ndi chivumbuluso yakhala ndithu missing ifana no Yesu samaklikira pa center koma zimene munthu amafunika tani achite kupona kuti kamweka Yesu Kristu akhale pa center tikapemphera kuti ufumu wake ukanisidwe pa dziko pansi pano monganso kumwamba tikapanga zimenezo ndithu mabuku amene atati anthu ambawo kuwamvesesa zithabweza ndithu revival wa munthu kuti akhale ndi chiyembekezo pobwaso kwa ndani kwa Yesu Kristu amen.